Vha tshiimiswa tsha Venḓa Visual Arts Festival vho vha vha na mushumo wa u pembela sialala ya lushaka lwa Vhavenḓa kha ḓuvha ḽa mulovha ḓoroboni ya Sibasa. Ndivho ya mushumo uyo yo vha i ya u ṱuṱuwedza na u tsivhudza vhadzulapo nga mvelele ya lushaka lwa Vhavenḓa. Mushumo uyo wo vha wo dzhenelwa nga vhaimbi vha dzinyimbo dza sialala ya Vhavenḓa, vhaanetsheli vha dzingano khathihi na vharendi vha no renda nga luambo lwa Tshivenḓa. Vho Lufuno Muzhelele vhane vha vha murangaphanḓa wa tshiimiswa tsha Venḓa Visual Arts Festival vho amba vha tshi livhuwa vhadzulapo vhane vha kha ḓi vha vho farelela kha mvelele ya lushaka lwa Vhavenḓa. Mufarabono kha Venḓa Virtual Arts Festival, mushumo wa launch we wa farelwa afha MGB 210 Sibasa ri tshi khou launcha Venḓa Virtual Arts Festival wo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho swikaho, ri khou livhuwa vhatsila vho swikaho. Nda Loine Tshivhale Loi ndi ramuzika o alutshelaho kha shango ḽa Lwamondo hangei kha ḽa Venḓa. Ndi ṅwana o alutshelaho musanda tshikona tsho vha tshone na malende hezwi zwithu zwivhili zwi tshimbila zwoṱhe kha nṋe kha kha muzika wanga. Ndi hezwi ndi tshi ita luimbo lu no pfhi mudzimu washu lune lu na dzi ṋanga yo vha i experience ngori experiment ye nda khou ita ngori nda khou zama u u ḓisa orchestra ya tshivenḓa ine ya vha tshikona na na, na jazz band. Tshikona tshi itiwa nga ṋanga dza dza 7 dza nga tshivenḓa ri pfhi dza dza sumbe hu na zwiḽa zwi no pfhi tonic solfa nga tshikhuwa zwine vhathu vhanzhi vha zwi ḓivha sa do re mi fa sol la ti do na tshikona tshi itiwa nga dziḽa ṋanga do re mi fa sol la ti do dzine na ṋamusi ndi kha ḓi ḽi argue ḽa uri tonga tonic solfa ndi ya ndi ya vhavenḓa ngori tshikona a ri ḓivhi na zwa uri tsho thoma gai ri tshi amba na ṋamusi ndi tshi vhudzisa na vhakalaha uri tshikona ndi muzika wa u hone wa kale na kale so ndo dzhia dziḽa ṋanga dzine ndi ṋanga dza sumbe nda dzi rikhoda kha keyboard and then ho vha hu 2015 hezwo and then nda swika nga tshifhinga tshe nda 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 ita album ine nda vha ya vha ine ndi vhidza uri ndi latest ine pfhi lwenzhe lwa shango ndi he nda ya ndi tshiya studio nda ita holuḽa luimbo na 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 jazz band fhedziha nda ita ṋanga dza vhukuma ndo rikhoda ṋanga dzo no swika 64 ndi khou dzi ridza ndi ndoṱhe ndo thoma kha kha vhutwilo vhutwilo ndi ṋanga ṱhukhu ya kha mazika maṋanga mahulwane. Holu luimbo ndi khou lu dzhia ngori ndo khalwo ndo shumisa ndo rikhoda na tshikona luimbo lu no pfhi mudzimu washu. Naho ndi sa khou lidza ṋanga hafha ndo lidza kha keyboard ende thome ndi ambe ku disclaimer nyana nṋe thi mulidzi wa keyboard ndi lidza guitar but ngori ndo ya tshikoloni nda guda vhona keyboard tech vho uri ndi kone u ḓi producela studio ndi zwiṅwe zwithu zwine zwi ḓa musi u tshi khou guda zwithu zwa muzika so key ine ra vha khayo hafha ndi key ya C sharp ine nga tshikhuwa na zwezwi pfhi in harmonic equivalent na na u i vhidza uri ipfi D flat ipfi C sharp ngori tshi ya C i khou ya ngei i khou shaphena D D flat ndi key nthihi so ndi C sharp major khou do mi so so nṋe ndo vha na ṋanga dzine nda dzi tshuna ndi tshi dzi khatha dzi ṋanga nda khou dzi khatha according to the sound ya dzi keyboard nda khou ṱoḓa uri ndi wane do do ti la so fa mi re do or do re mi fa so la ti do hezwi zwithu ndo ndi ndi kwina ṋanga dzoṱhe dzine dzi funa do ti la so fa mi re do a si mushumo wo leluwaho nga maanḓa hezwi zwithu u zwi khatha so nda dzi khatha nga nthihi nga nthihi nda ḓa nda nda lidzedza nda vhudzedza nda lidza nda khatha i kha ḓi vha nṱha ee u swika ndi tshi wana do ti la so fa mi re do so tshikona tshanga tsha tshi khou lidza thakhula yanga yo vha heinoni note ine ya vha C ine kha kha scale ri ḓo ri ndi number 7 1 1 1 2 3 4 5 6 7 ndi nthihi 1 2 3 4 5 6 7 so uwe uwe So tshi tshi thoma ḓo ḓo vha na nda dzhenisa na iyi khodo iyi uri zwi ḓifhe nyana vho zwi sa to nga ndi zwithu zwa zwa tshikale zwi vhe na tshimanzhe manzhe. Ndi tshi vhea dzi lyrics dzanga ndo ṅwala luimbo lwo ri Mudzimu hu na dzi voice dzine dza khou Sivhara Mulaudzi ndo bebelwa Khakhu nda ḓi hulela henengei mahayani Venḓa. Zwa muzika a si mafhungo a uri zwo to nḓela vho ndo no vha muhulwane, ndi muthu ane muzika ndo ḓi u funa ubva murahu henengei na muloro wo vha u hone wa uri ndi nga ḓi wana na nṋe ndo no vha mumvumvusi siani ḽa zwa muzika. So u ḓo swikelela tshifhinga tsha musi ndi tshi khou ḓi ri ndi tshi ḓi tamba dzi kaṱara na vhaṅwe ri khou ḓi hula ri vhaṱuku ndo vha ndi tshi zwi pfha uri yanga u nga ri ya amba heyi kaṱara i na luambo naho ndi khou ḓi zwi pfha vhaṅwe vha khou galinganya mara nda tshi zwi pfha uri yanga u nga ri i na luambo ngori na vhaṅwe vha vha tshi thetshelesa yanga uri hafha u nga ri zwi khou ita. So ha swika tshifhinga tshe nda humbula u tou rekhoda ndi dzhene studio nga murahu musi ndi tshi vho shuma ndi tshi vho kona vho uri ndi nga ḓi badelela uri ndi yo rekhoda studio. Nda rekhoda album ya u thoma ya vha yone yo nṱuṱuwedzaho, vhukonḓi vhu hone vhunzhi vhune ndo no ḓi fhira khaho mara zwi ḓi ṱoḓa uri u konḓelele ende u tshi konḓelela zwi a ita. Zwine nda nga to amba zwone nga vhane vha vhori vha tshe murahu vha kha ḓi ḓa vhane vho ḓi dzhenisa kha buḓo ḽeḽi ḽa muzika a u ngo tea u to kombetshedza ngauri hu na nḓala, u tea u to zwi pfha uri zwi hone wa zwi funa ngori arali wa zwi ita u tshi khou ri u na nḓala zwi sa vhe hone zwine wa khou ṱoḓa u ḽa u ḓo litsha. So kha support u fana na mafhungo a uri ri ite ri tshi wana hune ra nga vhidziwa ri tshi ya ri tshi mvumvusa ra ri tshi nga takalela uri zwiimiswa zwi fanaho na zwine arts and culture arali ho vha tshi nga swika hone khamusi vha ḓi vhea ḽiṱo kha riṋe ro rali sa musi ri khou imba nga tshivenḓa ri tshi khou ita zwa vhavenḓa zwine zwa funwa nga vhavenḓa ndi soko vhona ungari nazwo zwo vha zwi tshi nga ita uri ri wane vhuleme ha zwiṅwe vhu tshi nga vhu a fhungudzea. Tshihwilili tshanga mambo tshanga tshilili mambo vulile tsha gole mambo gole wa mulemba mambo. Upfi ri songo zwi ambesa Upfi ri songo zwi ambesa Ri nga ḓa ra vusa bonyongo Ri nga ḓa ra vusa bonyongo Hetshi tshanga tshilili mane Ulila tsha gole mambo Hetshi tshanga tshilili mane Ulila tsha gole mambo Hetshi tshanga tshilili mane Ulila tsha gole mambo Papa government tell us what shall we do Papa government tell us what shall we do No, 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 Papa government No, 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 Papa government No, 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 Papa government shall we do? Papa government, tell us what shall we do? Echichanga chilili manubo, ulira chakole mambo. Echichanga chilili manubo, ulira chakole mambo. Echanga chilili manubo, ulira chakole mambo. Chiwilili changa mambo, changa chilili mambo. Ulira chakole mambo, ewa mulemba mambo. Vha no khou amba ndi Vho Munzhelele Tshilo Regina. Ndo bebiwa shangoni ḽa Maheni. Nga vhudzulo ndi dzula Makulidze. Ndi a imba hezwi zwa malende a sialala a madavhani. Nda dovha nda kona u imba hafhu dzi nyimbo dza misevhetho. Na tshiwana ndi a tshikona tovha ndi songo ḓa natsho. Dzedzi nyimbo dzo linganaho ndi a dzi kona. Ri khou ḓa imba luimbo lune lwa ri ndi vhone wavho wa muambadza vhaṅwe. Ra dovha ra imba luimbo luri hu na mutandanyi nguvho ina buli vho nyavheyani. Ra dovha ra imba na luṅwe lwa musevhetho lwa musi muvhira a tshi khou vhina kana u tshina nga Tshivenḓa. Lune lwa ri maavhelwana maavhelwana. Ra dovha ra imba luṅwe lwa Tshivenḓa lwa malende luri phungo yavho vhone na zwino yo vha yela. A nyanda vhone maḓembe ndi wone wavho. He ho ho ha. A nyanda vhone maḓembe ndi wone wavho. He ho ho ha. Nahone ri ni ri hayani ndi wone wavho. Ndanda. Um, dzina ḽanga ndi nṋe Emmanuel Rantsana u bva Makonde. Ndi nṋe mutumbuli wa tshigwada tsha The Big Beats Music. Bende heinoni yo thoma ndi kale nga maanḓesa ndi nga ri hezwi zwithu zwo thoma ri tshe vhaṱuku ngori um, ndi muthu ane ndo to tukuwa kha kha muzika hayani ri tshi ita zwenezwo zwa muzika hu na kereke hayani so nda vha ndi muthu ane nda khou ḓiwana ndi khou lidza ḓirama hanefhaḽa zwi tshi khou bva khou lidza makoṱikoṱi so ra ri tshi aluwa uh, nda vha na lutamo nga maanḓesa lwa u manager dzi artist so zwa ḓi ralo zwa ḓi ralo tshi ḓi ya phanḓa u vhuya u swika ndi tshi zwi vhona uri no man zwi khwine fhethu ndi tshi to ita bende ine ya tovha yashu ine ya vha i tshi khou ita hoyu music wa tshivenḓa izwo ri tshi khou sedza kha uri uh, ri tshi ra ra nga to sedza ano maḓuvha i vhana vha khou itesa mi, mizika yeneyi ya nnḓa ya seli ri nga si ri i sili mara ndi mizika ine riṋe ro vha ri sa i ḓivhi i khou tou ḓa nga zwikepe khamusi na nga mabupo So ri tshi khou ri ri ite hoyu music washu wa malende u tshi khou tou lidziwa ri tshi khou itela uri na generation ine ya khou ḓa nga murahu i zwi ḓivhe uri mvelele yashu ndi ifhio. Tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana uri zwi a konḓa nyana uri uh, muzika hoyu wa malende u tou lidziwa nga dzi instrument dzi keyboard dzi drama dzi lead guitar rhythm bass mara riṋe ro zama u zwi lunzhedza nyana uri zwezwiḽa zwi tshi khou lidziwa um, zwi ḓi imbiwa zwi imbeye zwi vhe zwithu zwine ra khou zwi isa kha kha digital kha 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 tshifhinga tsha zwino. Nṋe ndi pfi Malovhele France Ṋenungwi ndi dzula Makulidza. Nṋe u thoma u lidza dende ndo lidza ri kha ḓivha vhaṱuku ri tshi ḓi khou vula kholomo luri muṅwe mutukana muṅwe na muṅwe a tshi bva dangani u vha o bva o fara dende ḽawe a tshi vula kholomo u vha o fara dende dzi mililani yadzo u bva hafho ri yo ṱangana mudavhini mudavhini wa munondodzi mulamboni wa munondodzi hafha ra thoma u lidza madende roṱhe ri tshi vho bvumelana ndi uri muṅwe na muṅwe a tshi bva hayani o fara ḽawe dende muṅwe o fara ḽawe dende mara ri tshi swika hafha mudavhini ri funa u vha ri tshi khou imba luimbo luthihi. Ndendei nda ri ndaa hono ndi mulisa mabaḓe u bva kha ḽa fefe kha ḽa vho ntikedzeni vha ri muṋe muthihi a u ṱusi mathuthu iwe vhathu ndi ngazwo vha tshi ri ni eh, kha ri farane kha ri thusane kha ri tikane nṋe ndi vha ndi kha sia ḽa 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 tshivenḓa sia ḽa zwa vhurendi ndi vha ndi khou ḓiṱongisa nga sialala ḽanga ndi vha ndi khou ḓiṱongisa nga u vha muvenḓa zwo nṱuṱuwedzaho uri khamusi ndi ḓiwane ndi khou ita hezwi zwithu zwa uri ni ndi vhe ndi khou ndi murendi kana ndi khou ḓiwana ndi kha sia ḽo ita zwa vhurendi ha tshivenḓa nga tshivenḓa nahone nga ndo ambara na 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 zwiambaro zwi yelanaho na zwa tshivenḓa kana zwi yelanaho na zwezwa nda vha ndi khou renda zwone tsho nṱuṱuwedzaho ndi tsho rini ndo ndo ri murahu hangeini nga miṅwahani ya murahu vho 2012 ndo vha ndi tshi ita hezwiḽa zwithu zwo no pfhi ni Mr and Mrs ndo ri ndi tshi dzhenelela ndo vha ndi tshi wina nga maanḓa even na zwino ndi tshi khou amba zwa zwino ndi Mr Niani ndi Mr DHSA heritage dzoṱhe dza heritage dzine nda dzhenelela dzone kana dze nda vha ndi tshi dzhenelela dzone a huna ine nda i nda i baleliwa ndi nga to namba nda vha namba 2 mara vhunzhi hadzo ndi a dzi wina tsho nṱuṱuwedzaho ndi tsho uri ndi ndo ri musi tshine tsha vha tshi khou ngwinisesa ndi kuambarele kwanga na kuambele kwanga zwa ita uri ndi ndi ḓi wane ndi khou dzhenelela kha sia ḽa zwa vhurendi nda ri ndi tshi dzhenelela kha sia ḽa zwa vhurendi ha ḓivha na vhathu vhaḽa na vhaḽa vho nṱuṱuwedzaho vhunzhi ha vhathu vhanzhi vha ntikedza nga u ṅwalela zwirendo fhaḽa na fhaḽa vhaṅwe vha ntikedza nga u lulamisa zwine nda vha ndo zwi ṅwala fhaḽa na fhaḽa vhaṅwe vha ntikedza na nga u ntsikela hezwi zwithu zwe nda ambara zwiambaro zwa hone ndi rini ndi nga rini nga hezwo zwiṱukuṱuku nṋe ndi muṱhannga a ḓivhea ngori ndi muṱhannga wa tsindi muṱhannga ane a ḓi ṱongisa sialala ḽawe a tshi ri ṱhongi ṱhongi a tshi ṱongisa ḽone vala ndendei. Vhana vha khou fhela mafoḓa a khou tswiwa ndi ni bvulela muṅadzi vheni vhadzulapo vha ntshelele ndi ri farani nga u ralo a dzima na u ḽa malombe fhedzi mukosi a ya phalala ndi amba na vheni mahosi anga ndi amba na vheni vharangaphanḓa vhanga ndi ri na dzula na sokou go vhana vha khou fhela vhana vha khou tsiwa na kaniya ndi zwone zwe gole zwi amba rini tshifhinga tshi ḓo swika na na kani ndi zwone zwe gole zwi amba ri tshi ya mafheleloni hu ḓo vha na zwiḽa na zwiḽa na vharangaphanḓa vhanga mahosi anga vhaini vhaḓivhi vha mulayo ndi ri ni songo mpfara ni songo nthivhela nḓila ipfi ḽanga ḽi nga musevhe arali ḽa vha ṱhavha vhone vha ḓivhe uri vho ima nḓilani khala ḽi khou dzhena tshina na khala ḽi khou dzhena tshina nga mela go dzhena muṱhanga wa tshedza muṱhanga sa sitomo nṱha ḽiṅwe vhe ndi vhakakadeli kakadela mureini ndi venḓa boy point nga vhureini nda dzina ḽanga ndi lutendo events mugagaḓeli a ḓivhewa sa venḓa boy poet. Zwa vhurendi hanga kana u vha na lutamo wa vhurendi zwo thoma nga 2008. Vha ḓo zwi humbula uri Venḓa Boy Poet ndi muthu we a vha a tshi dzula kha ḽa Nthabalala Manyima nga ṅwaha wa 2001 a pfulutshela fhaḽa Soekmekaar he a vha a tshi khou amba luambo lwa Tshipedi a si tsha amba luambo lwa Tshivenḓa. Zwa ngita uri ndi kone u ḓivha dziṅwe nyambo fhedzi lutamo lwanga lwo thoma hanefhaḽa musi ndi tshikoloni. Vhunzhi ha vhathu vha vha tshi criticizer no vha na tribalism nga luambo lwanga uri hae ḽidzweḓa ngo to ralo ngo to ralo. Zwa ngita uri na nṋe ndi to amba vhuḓipfi hanga na u ḓikukumusa ngauri nṋe ndi muvenḓa mupika na ibve ende ndi a ḓihudza nga u vha muvenḓa. Ndi hanefha he nda vha na lutamo lwa vhurendi musi ndi tshi realize uri kana ndi tshi wanulula nḓila ya uri ahuna zwiṅwe zwithu zwine nda nga zwi ita nga nnḓani ha u ita vhurendi uri ndi kone u pfhiwa na nṋe ḽanga ipfhi ḽi pfale kana ndi wane ndi tshi kona u wana gundo kha u vhaiswa hanga musi ndi sa koni u ḓi ambela kana musi ndi tshi khou vhaisiwa nga maipfi o fhambananaho na nga nyito dzo fhambananaho. Venḓa, Venḓa, nṋe ndi pfi Venḓa, nṋe ndi mulala, nṋe ndi mukalani, mukegulu wa kale, ndo ṱafuna zwoṱhe zwi kalekataho zwa mivhala, mikumbi na zwikokomi zwi ralo nḓivha, na u konḓa hazwo ndi muzwali wazwo, na kathihi a zwi nga bvi dzuvha. Ndo dzula ndi wa maḓuvha, ndi dza u ḓivhudza tshikokovhi, nṋe ndi shango ḽi shayaho shoma ḽi shambilaho, ndi muimo wa gandagagandelo, nda kakatela zwinzhi kha ḽa Afrika Tshipembe, nṋe ndi pfi Venḓa, ndo ṱamuwa nga vhulungu vha Mamunzhedzi, vhulenzhedza ḽa nṋe Venḓa ḽa u naka, ḽa kunelewe nga lutombo lwa tsie na tshithivha-vivho tsha mivhala ya mivhala i vhidza mashango ḓavhi vhaḓali vha ḓo ḓikanzwa nga vhududo vhu sa dzheni phepho. Hetshi ndi tshisima tsha sialala tshi sia tshi ene tshisima tsha nganea-vhutshilo. Ndi tsha sa ṱuwe a sa tsuri Venḓa, na ṋahasi ḽi kha ḓi vha hone. Venḓa ḽa maṅanga, manga, muhali na magona na mapfe na maambeni na woṱhe wa maḓoroni. Nṋe ndi pfi Venḓa. Rrrr! Venḓa boy poti nga vhurendi. Ndende. Nala dza vha. Nṋe ndi pfi Dalova nga madzina anga a vhukuma ndi pfi Engedzani Ṱovhoani muṱhannga wa begwa hafho Thengwe so ndo ḓi wana ndi khou dzhoina zwa muzika ndi tshikhala nyana way back vho 2016 ndi khou livhuwa tshikhala nga maanḓa tshe nda tshi wana kha kha u vha part ya this event ine ya vha uri ndi ya arts and culture nahone i na ṱhuṱhuwedzo zwihulwane na u ṋea opportunity kha nṋe sa muswa kha sia ḽanga sa muimbi. Ndi ndi tshi khou ri ndi zwa ndeme nga maanḓa uri ri ri fhiwe hetshi tshikhala nga vhathu vha vha arts and culture sa vhaswa zwi ri bvisa kha zwikambi na zwidzidzivhadzi zwi dovha hafhu zwa ri ita uri ri dzule ri kha mvelele yashu ya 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 tshivenḓa ri sa hangwe ngauri zwine ra vha ri khou zwi sika zwi bva tsikoni ri tenda kha uri ndi zwithu zwa mudzimu eh, ndi zwithu zwine zwa vha uri zwi tou vha malofhani ah, zwine ndi nga to zwi amba eh, kha vhaṅwe vha vhaswa nga nṋe ndi zwa uri eh, luambo holunoni na, na maitele a zwithu ha ngo tea u fa Oh yeah, yeah, yeah. The love on the beat on me. We marry, we marry, yeah. Ingari ndo humbula kale ndi na Maria wanga wa unaka. Ndo humbula kale ndi na Maria wanga wa unaka. Ndiri zila kale Maria, ndi tshi ni tamela Katarina. Vha ḓe vha mfhelekedze wa milali. Ndi khou ṱoḓa mutamela Katarina. Kha vha ḓe vha vhone wa nḓila. Katarina Maria, Katarina Maria, Katarina Maria, Katarina Maria, Katarina. Nitakushavela movha xiluva yi ta famba moyeni katanga. Olu lufuno lwe mpha Maria, athathu vuya nda luona. Ulimi wanga Maria, athituko. Nitakushavela movha katanga, yi ta famba moyeni. Ndi ḓo ni tamela Katarina, muthu wanga Maria, Katarina. Katarina Ingari ndo humbula kale ndi na Maria wanga wa unaka. Ndo humbula kale ndi na Maria wanga wa unaka. Ndiri zila kale Maria, ndi tshi ni tamela Katarina. Kha vha ḓe vha mfhelekedze wa milali. Ndi khou ṱoḓa mutamela Katarina. Kha vha ḓe vha vhone wa nḓila. baby Thando lwami Ingari ndo tou humbula kale ndi na Maria wanga wa u naka Ndo tou humbula kale ndi na Maria wanga wa u naka Ndi ri zwiḽa kale Maria Ndi tshi ni tambela Katarina Kha vha ḓe vha mphelekedze wa milali Ndi khou ṱoḓa mutamela Katarina Kha vha ḓe vha vhone vha nḓila Katarina Maria we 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 A dzina ḽanga ndi nṋe Mualusa Ritshidze ndi musidzana wa miṅwaha ya 20 u bva ngei Nzhelele Tshigombani. Nṋe hezwi zwithu zwa vhurendi u to amba ngoho ndi nga amba uri zwi tou vha malofhani anga ndi zwithu zwine na musi ndo dzula ndi tshi zwi humbula zwi zwi a ntakadza. Hezwi zwithu zwo thoma ndi kha ḓi tou vha muṱuku nga maanḓa ndi ndi tshi vhona vhaṅwe vhathu kha theḽevishini vha tshi khou ita vhurendi nda vhona uri na nṋe vhurendi ndi a vhu takalela nda vhona uri ndi khwine na nṋe ndi tshi ḓidzhenisa kha hezwi zwithu zwa vhurendi ngori ndi tshi zwi vhona zwi a vusa zwiṅwe zwithu nga kha nṋe nga ngomu to sumbedza uri hezwi zwithu zwi zwi tou vha muvhilini wa muthu. Zwino zwa thoma musi ndi kha grade 7 he mudededzi wanga vhe vha vha tshi mpfunza English vha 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 introducer kha hezwi zwithu zwa vhurendi u bva hanefho nda vha muthu we nda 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 vha na lufuno lwa vhurendi u bva na ṋamusi ndi kha ḓi vha murendi. Nṋe ndi muthu ane hafha yunivesithi ya Venḓa ndi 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 muṅwe wa tshipiḓa tsha University of Venḓa Arts and Culture zwine hezwi zwithu zwi vha reason why ndo dzhenelela arts and culture ndi vha ndi khou nyaga u sumbedzisa mvelele ya hashu nga kha vhurendi. Ndi dovha nda vha part of Indoni Cultural School he ndi hune ra vha ri khou guda nga ha mvelele dzashu ra dovha ra guda nga ha mvelele dza dziṅwe tshaka. Ndi ndi nṋe uno ndi funa vhurendi ndi murendi. Sialala musi ḽi tshe ḽo sina midzi vhabvana na vhavhera vho fara malembe ṅwana tshimamela lurumbu etoyo mafhonṱha thavha ya tshume u ingamela u vhone zwe vho makhulukuku vha sia vho laela ae malonkhwane ae musi domba ḽi tshi songolowa vhunga ṱhongololo hu hone yo fhiritshela murumbu tshi tambela tshanḓa evho nṋe ṅwana mafuwe na malende zwo ṱanganedzana murundu na musevhetho zwo ima vhakalana vhakegulu vha tshi kweta dziṱhoho ai ihe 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 iḓa u vhone yashu mvelele iḓa u vhone yashu sialala vhe u tshina malende ha zwo naka iwe vhathu vhe u tshina tshikona ha zwo naka iwe vhathu thungamamu dzone dzo hwala zwidudu ṱhaṱho hu tshi bviwa tshisimani u ka maḓi ndi yashu mvelele ndi ḓihudza ngayo ri vhavenḓa ri ḓihudza nga ḽashu venḓa ḽa tshika muroho ḽi sala dziṅwana na nḓala ha ri vhavenḓa ha na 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 ha na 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 tie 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 tie. Vha ri makungo ayei zwa tshi ḓo fhela ngani ṅwananga? Vhe ri u konyelela matanda nḓevheni zwi thusa ngani ṅwananga? Makungo khou ḽa ṋamusi u vhonga no pandamedza zwisusu. Vho mu vhudza mafhungo a sa pfe, vho mu kaidza nanda sa thetshelese, a u imisa mutsinga, a isa phanḓa na u imisa. A nga vha makungo wavho Nyamuka o tou ḓiṱoḓela, masimbe nṱha ṱhoho o tou ḓiokela nandi. Makhadzi vho mu vhudza vhe ri dangani ḽa fobvu a hu dzhenwi ṅwananga, makhulu vhe ri mulilo wa mbava a u orwi muḓuhulu wanga, nango wa zwina muṅwe nga ngomu lini, khuvhani vho ḓi amba vhe mulenzhe wa muṅwe u kandwi ngawo. Makungo ḓo kanda nga wa muṅwe, ṋamusi vha ndi nnyi we, arali hu si ene muṋe o shandukaho hu vha ḽone ṱanu, o ḓi kovha nandi a ḓi kudza mulomoni wa ṱharu, ṋamusi yo mu kwanya luvhabvu i tshi dovha sa malai i tshi hamula wone hawe vhutshilo u ḓo. pomoka nnyi wee? Arali hu si ene muṋe, ndi nnyi ane a ḓo pomokedzwa o bebwaho nga mbavu dza mufumakadzi? Arali a sa pomoka, hone hawe vhutsilu. A nga vha makungo o dzhena khadi nga vhutsiluni. A ni mu tendeli nandi i mu khwiḓe zwawe-vho, o tingwa nga ḓuvha na mulilo. Mu tendeleni a zwi ore ndi zwawe, mu litsheni a pute hawe vhuda, mu tendeleni a ye naḽo nga zwoṱhe ndi vhuitwa ha vhutsilu hawe, ndi tshilonda tshawe o tou ḓiṱoḓela. Ha ḓivhei uri u thongwa dzifhio, a nga vha makungo wa Vho-Nyamuka, o kholwa sa wa makhuwani, o pambuwa sa bambukwa. Iwe makungo, ngavhe u pfe u tshi laiwa, wo onda nga dzenedzi thaidzo, uḽa u penya hau ho nyamalala tshoṱhe. Iwe makungo, hu shandukelani? Matiti ni vhe ri hu vhonala iwe, vhe ri halwa hu thusa ngani ṅwananga? Nga u si thetshelese dzikhonani ngavhe wo ita zwa tshikolo ṅwananga. Iwe makungo nandi ngavhe u pfe ndayo dza mme. Vhona wo kegula u tshe muṱuku. Vho u kaidza u sa pfe. Vha ri u sa pfa hone hu ṱunya mavhudzi. A vha zwifhi lini vha tshi ralo. Vhona ṋamusi u khou ḓisola. Ṱhaha dzau dzi dzula dzo oma, mulomo wau wo ḓala nga madzevhele. Iwe makungwa nandi, ngavhe u pfe makhulu vha tshi kaidzela, iwe wa sa pfe wo ita zwo iledzwaho, wa i anḓadza u tshi anḓadzela shango, wa vha tendela vha tshi i vunḓekana nandi. Hu pfi na vhomeyara vho vhonala vhe na iwe, na vhokhotsi-muḓi vho fhira henefho, vhaṱhannga vha tshikolo vha tembela henefho. Ndi ngani u songo pfa makungo? Hu pfi wo mona ngei Ṱhohoyadzinḓou u kati no i vhambadza. Vhona ṋamusi u dzula wo mona nga dzithunzi. Iwe makungo nandi, ngavhe u pfa u tshi vhudzwa mafhungo. Ngavhe wo tenda u dzhena tshikolo. Ngavhe wo tenda u vha ṅwana ṅwana. Vhe pfunzo ndi makona zwoṱhe, vhe zwa shango a zwi shavhi ṅwananga. Ngavhe no thoma na ṱhaphudza zwa pfunzo nandi. Ngavhe no konḓelela nandi. Iwe makungo nandi, na tshi ḓo awedza mme magona u shula, na tshi ḓo vha awedza u ka maḓi u tshimbila nga lwayo, na tshi ḓo vha awedza u ka maḓi nga ṱhoho. Iwe makungo nandi, ni ḓi nga vhe ndo pfa, khaṅwe zwa sa ḓo ralo, fhedzi ngavhe ndi zwo fhiraho tshoṱhe, a nga vho makungo wa Vho Nyamuka u rano u ḓisola.